aga lisas tuule minu inspireeris selle veel kõige rohkem, et kirjanduse õpik tutvust Elo Viidingut kate fakti perra, et ta on Eesti kaunem luuletaja ja tõnasi, et ta on Jaagup Kreemi tädipoik. Ei tähendas, et Jaagup Kreem on tema tädipoik ja Elo on Jaagup Kreemi onu tütar. Või kõiki niimoodi. Sugulus suhte on alati maru keerulise. Ja siis ma tein laulutust. Kui esimest korda jalgu jäin ma Elole, see hoopis uue suuna andis minu elule. Kuigi alguses loomulikult teada ma ei võinud, kas sa posaks sellega seoses mulle naer võinud. Kui nägin Elot ma baari pukil istumas, süda oli ennast kohe tema poole kiskumas. Hetkeks tundsin, et olen uuesti ma sündinud, aga Elo nii ma kuidagi ei kündinud. Elo kirjutab poeeme, tal ei tekigi probleeme, kui neid hooksalt ette loe. Kaunem luuletaja ta, kuid teda iial ma ei saa, sest ma olen tädi poeg. Söömise juures olen muutunud väga kartlikuks, sest et ainult Elot näen ma oma taldrikus. Ja niipea kui saab suule tõstetud mul piimakruus, tundub nagu Elo keel ennast liigutaks mu suus. Elo kirjutab poeeme, Elo armastab poheeme, mis mu hinge piinda loeb. Kauneim luuletaja ta, kui teda iial ma ei saa, sest ma olen tädi poeg. Elo luuletused head, nende pärast käima peab, vahel välisreisilgi. Kauneim luuletaja ta, kui teda iial ma ei saa, nagu kõiki teisigi.